Hih tengah ZBCM Library panin ah tuni August ni 2 ni, Saturday nitak maw. Hih tengah ka veilamah Sia Thang Pu Evan Dam Khua Thang, India pan, tua khit ciangin ah pawlpi kem siapa Reverend Doctor Ngok Suan Thang Guite, kei ka min Nunpi hi in ah, siapa tawh tutung program kinei in ah, tua nungah mate, nih vei ZBC Youth Conference tawh zong hi leh biakinn ah nih vei kithuahna ahih ciangin tua holimna tomno cik khat nei nuam hi hang cih maw, tua pulak masa nuam ing ei. Ahih leh tua leh sia, nang tun ciah dih ta mate, tutung nong zinna tomcik nong pulak thei dia? Lungdam ing ei. Tutung kong zinna pen ka kilamet zawh loh ci leng ZBCA khawmpi lian a dinga hong kisam hi in maw, thugen dinga. Tua cih lailai a khangno khawmpi a dinga kisam Sia Kham Khual bang visa bang hong ngah loh ciang a siate in tua teng khempeuh zong nang nong lamang dih ci. Tua tawh ZBCM khawmpi tawh tua pen Louisville ah om in, ka paina tentan ka piakna mun giat, mun giat kim khawng a tentan a pia hi dan kei ve tu a kong pai lian pen maw. Tua ei pawlpi a i zat pen i ka manna ka zawhna dih hi lian ta ei. Aw. Cik ni ciah kik dih ni a ci tentan le. Inn lamah. I ka ciah kik dih pen i ni thum nia inn lamah ciah dih hi ta maw. Aw, hi lian ta maw. Nai mahmah hi leh. Nai mahmah ta ei. Tua leh no siate gel Lamka GBC cici veu cin a tua siapa i kahna hi zong no gel na kitheih khakna uh ahi zong siapa sang kah lai a, sang vai ahi zong maw. Tua nong gen thei dia siapa ka cite inntek siapa maw. Lungdam ei, Nunpi, kei Lianbel siapa tawh mimal lian a kithei lo maw. Tun mi pawlkhat in kisun hong khawng ci ve na, hong en en leu cin tun ka kisun semsem uh hiam tua in cin a. Kei zong GBC ah 2002 pan 2004 tang sung maw, kum nih dektak, kum khat val deuh maw. Tua a na kah kha hi na, kei kah lai na hi lai a Tulsa om Sia Thang Cin Lal, Doctor Thang Cin Lal le Doctor Sang Cingte, MD pa tuate GBC a tu laitak sem ka theih khelh kei leh Sia Cin Khen Thang Guite, tuate pawl tawh ko batch khat hi in ah, tua teng tawh ko a GBC sang cih hi na siapa zong na sem a hiang kei khit deuh ah 2004 khit khawng hi in te maw sia na lut kik pen maw. Kei 2007. Aw, 2007 a ka lut maw. In. Topa na thupha hong pia in ah sia tua leh a hia lai sang kah na sa cih teh, Grace Bible College i cih Lamka pen tu laitak sang naupang bangzah khawng om a, staff bangzah khawng om a, tu laitak program ah bang teng khawng kipia cih khawng, ahih kei leh ko kah lai bang leh Kawlgam mi pen 40 kim khawng mah kipha in cin tua pen tu hun ah Kawlgam lam pan khawng in ah hong kahto mah om lai hiam, bang ci dan in om hiam cih tawm nong gen thei dia? Gen thei ning ei sia, lungdam ei. GBC Grace Bible College Lamka a dinga Lai Siangtho sang zong a gol pen zong hi pah mah in te maw. Tu lian bangin ah ken zong kum giat mahmah tua ah i lecturer na na sem kha in 2007 pan 2015 dong maw. Siapa bel na man khin ta hi ve, kithei kha lian lo. Tu laitakin Grace Bible College ah ei pau a gal pana sin ei pau ah a sin ngiatngiat. Tua admission a bawl ciang a subject dih khempeuh en kipia in tua a i kum khat sungah a man, kum nih sungah a man cih zong om in maw. Tua zong mi a za a sim mah in sin ngekngek uh. Tua khat program khat hi leh MTC kici in tua pen Ministerial Training Course kici maw. Ei pau tawh sin theih. Tua khit ciangin diploma kipia in, BTh kipia in, MDiv zong, tua teng degree kipia. In tu laitakin MTh bang zong kipia ut in tua dingah a sia bang PhD a ngah thei bang om le cin mi nih mi thum bang PhD khawng tua dingah a kisinsak ngiat hi mai, tua sang a kikahsak maw. Tuate khawng man le uh library khawng kidevelop zek le MTh bel piak theih kha in om in cin maw. I tua siapa in hong gen bangin tu laitakin ka theih khelh kei leh i student 170 kim khawng mah om dingin, a beisa hunte ah Tua Grace Bible College ah day scholar cin inn pan a hong kah zong om. I le tu ciangin ah i le a vekpi mah hostel ah kikoih ta. Hi in, tua dan hi in Kawlgam lam student te tu lai lian tak bangin hong kah lo du, kei sep lai bangin ah Kawlgam lam pan i honpi khat mah hong kah kha lai uh. Ai tu ciangah ATA, Asia Theological Association kici in, a rules khat a nei uh. BTh a sin thei limlim di tan 12 a on loh phamawh cih khat a hong neih uh leh Kawlgam lama tan 12 lian om lo ahih cianga tua sang naupangte dia nawngkai lo mahmah. Tua ahih manin ah i Kawlgam lam pan a GBC bek hi lo zongin India limlim ah Kawlgam lamte a beisa hun dan hong kah nawn lo dan uh hi ve, kei thei khel kei leh. I tua dan ATA rules bang hong khauh pian cih dan hi maw. Tua dan hi e. Tua hi a le tua Grace Bible College i ci a. Tua pen ATA i recognize ci ziau ni maw. Tua le Grace Bible College pen EBC tawh kizom maw? EBC Manipur a i pawlpite tawh. I ci nong dawng pah leng Grace Bible College pen EBC in a run ngiat. Oh, a budget khempeuh zong EBC in a bawl ngiat. Tua ei ZBCA te dan in ci leng ZCTS so ve. Tua dan pian. Okay, okay. Kitel pai le. A kipat cil bang a sang naupang sagih bek tawh a kipan tawh hi ngenge lai e. Ciangin 170, 200 kim khawng bang pha toto ta maw. Nang lecturer zong va sem ci leng ama i a ki admin kilam dan koi dan a? Tua a EBC in a principal di pen appointment pia. Ma appointment pen EBC delegate. Hi EBC worker mah. Oh, okay. Ni tulai lian tak bangin Reverend Gin Malsawm principal dia kikoih in tua kum 5 sung dia kikoih limlim in election dang kituhsak lo phot. Director dia zong kikoih thei lo kum 5 sung. Principal. Hi. Le limlim phot dingin tua khit ciangin ah a worker a sem limlim zong EBC worker sung pan a lecturer dinga a kikoih pawl om in a GBC limlim in lecturer dia contract a lak pawl zong om lai. Hi, tua dan a kiran hi ngenge phot mai. A yang a EBC a i cih hang amau a private a cini a tuama amau a kiran pianpian zong hi ta. Separate entity. Hi, hi. In kumpi lamte zong amau suakta taka, independent taka, hi, zum lam sem suak ve maw. Hi, a EBC a bel hi veve maw. Tua le EBC cici na, tua saklama EBC te ci mai ni maw. I affiliation pen bang dana ko US a youth te tel thei ding. Baptist hi a, ahi a evangelical US contact tawh maw. Bang hi le koi dan hi ko lam bel Evangelical Baptist Convention kici ngiat zaw in maw. A Baptist a tua za a va khauh tuntun lo evangelical hihna pen. I nakpi taka kipaipih zaw ci ni ei. I cin ci leng worship khawng bang zong tua laite khawng in nakpi taka kibawl veve maw. A charismatic dan liana bel pai tuan lo. La ai hanga i banga Baptist a kulmut mahmah dan khat a la pai veve lo cih dan khat a ko zong om veve maw. BWA te zong hi kizom, BWA tawh zong kizom. Kizom. A sawt tai a ci pong. BWA a kum lian ka theih lo sawt tai ve. Tua hi i ZBCA te bang zong BWA a lut di lai a EBC in recommend a na gelh kha hi zaw pian in thei ve ngaw. Ka theih khel kei le 2001 ai kei le 2002 hi thei. Kei kong lut ma deuh a hi, BWA lut lian hi tua kim khawng hi kha in um in. In ka theih khel kei le tua BWA Denton Road sia ya bang khat a pai a bang tal tawh maw, tal tungah, tal tungah kizawng ta ngiat hi tawh maw. Indian zin lai maw. Tua recognize a pai lai a, tal piakna maw. Hi a kizawng hi maw. A kum lian tel kei ing maw. Tua le na sia hi le. Tua le den ciang i gen le gen kik ni na khat guak gen lo leng a khat guak ah i lungsim om cip thei na. Tutung nong zinna ko a din tun nang ciah di ta. A gente nan ko pawlpi mi ZBC Tulsa bek hi lo mate. Khuasung ai le Saloma zong teaching va bawl beh kik lai. Youth conference huampi khit ban pan. Tua youth bup hi ta le tutung liana mate nang i na hilh khak na sung pan. Nu le pa bang na kam vaikhak dan di le bang nong vaikhak nuam a. Lunghimawh ei phial zong comment ei zong mate. Tua na lungsim ah a om khinkhian, media lem na sak dandan in ah nong gen thei dia. Tua kong gen ma in ah youth lam biakpiakna lam limlim ka muhna ah, ka ngaihsut khel lam pek ah lawp uh sa kai ve kei bangin khangnote maw. Pasian biakna sungah lawp uh. Tua pen ka lungnuam khinkhian ci zenzen ni ei. Hih zah a khangnote biakpiakna a lunglut uh, worship a lunglut uh, a hanciam tangtang uh pen thupi sa ngiat ing. Ahi hangin neu khat a i et dih pen, ei i Zopau pen kimansuah lua maw. Tua i cianga i Zopau pen kimansuah lua ngiat ahi cianga, tua dan a i pai leh ni khat ni cia tawm lailai i cianga maw. I Zomi hihna khawng bang zong kembit zo lo khawng a khangthakte i om kha dih lau pian ka hih cianga, mahni inntek bangah nu le pate bangin hanciam takin ah i pau i ham i ngeina dante mah limtakin ngaihsun kik takin tua hileh a hoih tam cih ka ngaihsutna a om giugiau khat maw. Inntek ah ei pau teng mah tawh i tate hopih in, Mangpau pen i hopih kei phial zongin a pualam ah sangkah ciah a siam duh telsa ci mai ni ei. A pualam ah nak siam lo zen duh, inn sung limlim ah ei pau nakpi takin implement thak leng tua in nakpi takin i khangnote hong khek zo din a um ka hih man tua pen nu le pate khawng a din zong ngaihsut huai sa ka hih man kong gen hi ei maw. Tua le, khat ah tun camp kibawl den ei, pawlpi in bawl ei, youth conference ci-in ah i gambup min tawh zong kibawl ei mate. Tua le koi cih leng tu tungah youth conference nong saina le tua ZBCM lian bang tawh ci mai ni maw. Tua tawh kisai ah, makaihna pen va hilhgawpna hi lo maw. Nang bang kum tampi camp a bawlbawl na hih cianga inn lama nang i hih dante tawh maw, tua nong gen beh thei dia. Koi ci leng muibun pen ding. Tun a tangpi in ah ko pen, a group i pawlpi camp cih hi pian mate. Tua in ah a kigengen pen pawlpi camp i cih tak ciangah a thahat a man teng a lawp teng mah pai den. Ciamnuihna zong gen thei, a kisam teng pai lo cih khawng zong om thei mate. A kisam cih bel define kul lai ven cin. Tua tawh kisai no lam a bai le video khawng in ah YouTube ah in ah zon zel ciah. Papi la, nupi la camp, nupi camp, papi camp cih bang mate. Khangam zaw deuh cih bang kei bang lunglut ding ei tun. En, a one way pian a, nu le pa zahtak lam dia i zong maw. Deih taka a kihilh i cia maw. Tua tawh kisai. Hih pen i lam kong pai a tua khangno conference bang kinei. Gambup khawmpi bang kinei ci leng. Khangno khawmpi la naupang hon la pai veve. Khangno a gol zaw deuhte la pai veve. A kum tua zah ciangte pai di cih la kikoih tuan khol lo maw. 10 tua sia i restriction pen bang le 12 pan a tung sia ia. 10, kum 10. Neu kha kha zong hong pai ci ni ei maw. Tua i gambup khawmpi leuleu a la family pi tawh pai in. Cia om ngeingai ci ni ei. Tuate bel khawmpi hi in piang thei ci ni ei. Camp vai pen kei bang ka lunggulh dan lian bang a hi cin kikhen lai le ka ut khat. Naupang note lakah gupkhiatna thu nakpi takin kigen hen la. Khangno a gol zaw deuhte lakah discipleship nakpi takin discipleship camp bang kibawl thei hen maw. A khanghamte lakah revival camp cih khawng kibawl thei leh. Cih dan bang ka lunggulh maw, ni khat ni ciah ei Zomite la hong piang thei ta ni ci ni. Ka cihnopna bel a neu tungin gupkhiatna ngah ding, a hong gol pian cianga discipleship a theih loh uh phamawh. Tua khit cianga i khangham ciah mihing pen kihat den lo ahih cianga a revive kik na diu pen camp khawng neihpih ding. Bek tham loin a effective na dia ken ka up pen camp khat i neih leh i vekpi-in pai loin naupang camp cih bang i ciah a naupangte bek mah. Khangno camp i cih ciang a kum zong ciangtan mah in ah. Kum hizah sungte bek cih bang. Tua ciang khangham camp cih bang, nu camp, pa camp cih khawng bang, couple, nupa camp cih bangin khen leng hoh. A thugente a dia zong i focus dan khat hong om thei maw. Tua ciang a tua pen hoh effective zaw pen ai mai diam. A vekpi a i paikhawm ciah a thugente a dia zong naupang lam focus zaw di maw, a gol lam focus di maw, cih khat a nawngkai om thei sa ing a. Tua ciang ka camp bang i bawl kik ciangin a kum bang ciangtan leng tua kimte hileh a eng tua dan lian i zuih thei kei phial zongin Tua dan lak hi le cih dan ciangtan leng a effective zaw mai tam cih khong ka ngaihsutna om. Lian ning e. Sia nang tua tawh kisai ei hanciamna dan le mipite lampang pan zong tua dan hi le siaten zong, pawlpin zong kihanciam zel sam maw, a yang tua cihcih khat nong share thei dia. Ei pawlpi tatdan lian a beisa. Ahi lai a tatdan a beisa experience dan hi le bel i khen luat cianga a nuai lam a neute khong pai nuam mahmah in lagol laklawh in, tuate pawl khat veivei a kum ci leng la ngah lo in, a yang a mi ang muhna ziau a ci leng ut mahmah in kem a sang lo cih pen Zomi sungah om baih mahmah maw. In tua khat pen leadership ah a haksa mahmah khat ka tuah khak uh tungtawna a huam pian thei pen a kibawl khat in ci ni maw. Tua le inn lam dana i man hun kituak lo lua hi lai ah. Tua tungtawna khat mi i bawlte kihen meimai pian vive a kibawl cih khat. Tua zong hin ahi zong tua pat mailamah bel tua cih danin a tam bulphuh loin, a pawlcing dih hi loin, amau le amau bang kisisak zaw in, a tawmtawm in ama kum ciangtan in le a hoih mahmah ding bel ahi zaw tham cih hin cin, tua le no gentehna EBC sung bangah hi leh, no a pen centralization i ven maw sia. Tua in pawlpi kivaipuak danah in sum pen 70% puak cih dan khat. Contribution. Local pana. Tua tungtawna central in a local teng ong sai suk le ong van kik in. Tua pen zong i central i kipawlna pi pen hat mahmah ci ni hin. Mailam i nuntakna sungah hih America bangah i kipawlna te bang tua nong zit a na muh dan pian in ahi leh, na gen nop gentehna, a tamzaw Kawlngam pan kihi in ah, Kawlngam paizia dan pian a kipai pian e tamzaw democracy ahi hangah tua sungah weak point le strong point mate. Na muhna dan om le tua nong hawm sawn thei bilbil dia, tua na cit nong muhna khiat dan pawlpi ta leh, kipawlna hi ta leh, makaih zia. I a lunglut huaipi khat zong hi maw. I ko EBC lian Lamka bangah i centralization hi mah in local ka telkhelh kei le 170 kim khawng mah ki-om local church maw. Tua ten tua local a sum lut khempeuh 100 pan 70 a headquarter a kipua ngenge. Puak lo cih bang om thei lo. A pua lo zong om lo hi mai. Tua 70 te headquarter in hong zek in a yang khua khempeuh ah EBC worker khempeuh tua headquarter in a khasum kipia. Local ten na buaipih vet lo. Tua pen ko lamah a hoih mahmahna pen i khamtung khuano a pawlpi a hat vet lo, sum zong a ngah vet lo ten a tawm tua pawlpi a gol zaw ten a sum puak uh tam le laih cia tuate ki-en zo. Ki-en zo ci ni. Tua pen a kitangsam mahmah ko lamah tua hi kei lian le pawlpi pawlkhat pai zo lo dih hi mai maw. A siate uh zong a khasum pia zo lo dih uh. A yang hi lamah lianin America ciangciang khawng pawlpi a lianin a gol phial zongin amau ah kidin zo uh ci ni ei. A sum value limlim zong hong lian zaw pian pah i ciangah maw. I tua centralization i le tuate ki-en zo dih cih sangin ah amau tek mah in ding le uh a ki-en ngap mah a hong din ciang uh tua pen a hoih ai tam cih bang ka ngaihsutna om zaw vet hi lamah. Bek tham loin a cil limlim a pan tua dan pan kha lo i cianga 70% bang sung di ci lai zang le pawlpi pawlkhat bel kigawm zo lo di kihi mai maw hi lamah. 70 bel bai a reaction bel na sia lo ding e. 5 pana 7 zong a piang lo limlim di maw hi lamah. Bek tham lo a i pawlpi tuate tua i etkol kul hi ci om lo a, mahni ciat a kiding zo. Ahi cianga tua pen centralization kisam lo ci mai ziau kei bangin hi lamah maw. Tua dan khawng hi in tua i kivaipuakna dan pen a hoih mah le ai mai tam maw cih khawng ka ngaihsutna om tu lian bangah maw. Tua le no sanglam i cihte tua dana Grace Bible College dan ahi lo maw. Sang kah khempeuh hi US te danin ci ni ci leng private Christian school dan a run maw, ahih kei leh EBC pawlpi mite khempeuh kumpi sa kah ziau maw, koi dan? Tua sang na cih ciang ka confuse zong om si mai ciang maw. Kumpi sang dan pian ko EBC bangin zong khua tampi mahmah a diakdiak a Khamtung lamah i kumpi sang hong kai ve uh. Tua sang sia khempeuhte zong ko EBC in a worker mah a ka lak uh, khasum zong ka piak uh. Tua kumpi laite mah sinsak ngeungeu maw. Tuate ka tate uh kahsak un tan 10 ciang sin theihna zongin tan 5, tan 6, tan 7, tan 8 cih khawng zong om maw Khamtungah. Tua pen EBC in a etkai sang zong om. Ahi a Lamka lian khawng bangah kumpi sang cih sangin ah i private sangte mah nakpi taka kikahsak zong. Kumpi sang pen India pawl, state pawlkhat bek lo in Manipur lian bang kumpi sangah i tua zah a sang naupang kikahsak lo. A sang i cin cileng pawlkhatte di bel a ci taktak mah a kah ngekngek. Sang sia a om hang a pawlkhatte sang sia ahihte hang un a sang zong a pha ngei ngiat lo zong pawlkhat om kha thei. Om veve. I om veve. Kawlgam khawng tua zong kibang veve tho in cin. Tua dan a i mawk ciang a sang om in a mi om lo cih dan. A mi om lo cih khawng maw. Pawlkhatte bang a sang om lo in ah a sang sia om cih khawng bang zong om kawikawi lai maw. Tua i ciang a kumpi sangte sang a private sangte bekbek a a kikahsak zaw, tua i man a sang kah man zong tam hi pah mai. Tua le tua nong hilh sunga, tua i program neih sunga ka pa pen sang sia hi na cih pen tua Lai Siangtho sang sia dan a, Lai Siangtho sang sia maw, tua kumpi sangte a sang sia maw? Ko gen dan lian bang le evangelist teacher ci di. Tua evangelist teacher ka cih nau pen ko i pawlpi in sang, kumpi sang tampi bawl ka ci, ka pawlpi un a ran. Tua a semte pen evangelist teacher ci in a pawlpi mah EBC mah in khasum kipia. Tua le khuano no hi di ci le. Khuano no. Pastor dan zong sem veu. A kisapna mun a, a kisapna mun a pastor za a, a sem pah mai uh. Oh, lai bek hilh lo. Pasian thu zong, Pasian thu zong hilh ngekngek pah. Evangelist teacher. Tua hong hilh cian lo bai le cin evangelist teng a hilh dan a en kituat dih leu le. Kawlgam bai le Sia Thawnte, Sia Khupte pawl training a pe di dan a en tuat dih. Evangelist teacher hi ziau maw, maw pen. Tua dong hi kawikawi. Tua en na na la ziau maw. Kei khang nangawn in. Tua le US bangin ah hih private Christian school movement a om khia lua ci mai ni. Nang muhna tua nong pai dan in ah, US pawlpite, ei Zomi church te ci mai ni maw, Baptist ahi zong, Baptist lo ahi zong, te pathuai na sa hiam? Sang kumpi sang dan pian maw, private Christian school. Kei bangin maw, a siangin gen leng kumpi sangte, kumpi a hoih kei leh lauhuai sa veve ta. Ka cihnopna ah sanga i subject tawite limlim, Pasian up sanga up loh di vive hong tamzaw pian ta i ciangah maw. Tua pen danger mahmah sa inga, tua i mana pawlpi a golte bangin Christian sang bang hong zo in tua a Christian thu up khawng bang, a subject khat khawng bangin ah Pasian om takpi ahihna khawng i tawisak kei leh khat veivei ciangin khangno khangthakte di khawng a lauhuai mi a phial tam maw a ci nuam kai ve. A cihnopna i sangte, kumpi sangte limlim i Christian subject cih ngeungau khawng zong a kitawi hi nawn lo ci phot mai ni ei maw. Tua cianga a ran zo bang om in nak lunggulh huai sa hi mai. Tun tua ko Oklahoma bang, tua Oklahoma State pana education bang kici pakalesia a title lian pen education superintendent ahi a. Tua pana Bible hilh ding Oklahoma sangte ah, hi i college ahi lo maw. Sang 12 nuaite ah hilh ding cia hua, state office pana thung phuang. Local ten hilh kei nung ci ngeingai mawkin tua dan kingah e. Law Association in block hi lai maw. Tua dan amau hia Oklahoma State bang conservative mahmah. Hi lamte gen, hi lamte lawh dan hi leh red state, super red. 99.9 hi tuak phial zen bo beisa election bang. Tua cianga tua dan khawng om ahih ciang maw, tua kong dotna hi na. Tua leh, hi nang camp na bawlte ni li ni nga Sani Nipi ci dana pai maw, ahih kei leh kal nih bang va om ngiat maw, koi dana no a program gel ai ci mun khat limlim a camp a bawl hi leu cin. Camp bang a kibawl ciah tangpi a ko bel kei tua teng camp bawl di, ken thugen di cih hi lo in hong kisam hi zaw pian maw. A pawlpite in ko khangno camp bawl di ka hih man thugen dingin nang tua teng tua hun na ngah, kong ngah zo dia ci a hong sam un, hong ngah uh ciah. A tangpi in ni nih ni zan khawng a camp lut. Ni thum sun le zan a zang, ni li sun le zan a zang, ni nga sun le zan a zang lai. Pawlkhatte bang a ni guk ni Sani ni na tawm sun le zan a zang. Pawlkhatte le Sani ni a pawt in a eng Sani ni zan zong a biakinn uh a follow up va zang lai. Sunday zingsang le zan dong follow up va zang lai. Tua dan vive hi tangpi ko lam a maw. Camp ka zat uh ciang. Tua le Monday khawng bek break. Ha, hi mai ve. Tua le nang bang, nang a lian ci ni maw, pawlpite camp na va paite bang dan na mah hi, leadership camp maw i kia le gupkhiatna thu maw i kia le hi tep le muam lam siangtho nading maw bang dan? Tua pen en hi danin ci tuan loin amau committee kinei hi ven department ah. Ni local ci in maw. Tu tunga camp ka neih dek pen uh discipleship camp hi. Hong ci uh leh tua Jesu nungzuihna tawh kisai vive. Tua lam sinsak ngian maw. Tua ci lo a gupkhiatna thu tawh kisai hi hong ci uh leh gupkhiatna thu mah gen in. Ai gupkhiatna thu gen gen hanga gupkhiatna thu bek a khawlkhol loin kei bangin gupkhiatna a ngah khit ciang koi ci nuntak diam cih khawng zong i sinsak to ngekngek lai maw. Pawlkhatte leuleu lah revival camp cih thawh un. Tua ahih ciangah tua pen kha nuntakna sunga no suah theih nadi cih lampang pen amau a camp a theme di limlim amau hong bawl khin uh. Tua pen tua in tua thu gen din sam ni hong cih dan zi lo ei. Amau i guansa kizopna zui. A gentehna hi lama US te i hi Pentecostal lam pawlkhat te da amau vok pak kawnin. Ai kia le Billy Graham crusade cih dan nam hi lo zaw. In pawlpite na ko hi dan hi dan hi nuam ngei. Ko pawlpi sungah hi ai dan a ni cin thei uh. A cih dan pianpian kisam a sak dan uh hong bawl zia uh maw. Pawlkhatte leuleu in lah camp, khangnote camp ka nei dek un a thulu din bang khawng nang hoih na sak om hiam, na vei om hiam, Pasian hong piak om hiam ci hong dong pawl bang zong om uh. Tuate bang lah kei bangin top khangno tua kum tua zah di ahih leh gupkhiatna thu lam ah i gen mai tam ai kei leh discipleship lam cin kikum in tua dan a bawl cih bang zong om maw. Tua le a gentehna in ah nang a bang sang a na sep lai hi le la EBC Zoom tawh kisai ding. Tuna evangelist na hi cia tawh EBC Zoom tawh kisai. No i process dan hong sam nuam bang hi le nang kiangah WhatsApp pan khawng sia nong pai thei dia, ZBC va Tulsa cia message khak ding maw, a process koi dan a kipan ding? Ko ka pai dan uh pawlpi ka kivaipuakna uh tua mah om in. Ai hang hong sam ut bang om leh tua pan tua sung pen hong zang nuam ka hih ciang hun nang a lem dia cih pen ki message din maw. Hi hun pen vai dang nei nai kei cih bang ei gel kizasak din tua khit ciang ka siate kiangah tua sung teng zang ut ka hih man un ah nong lemsak zo dia cia lai hong khak ding. Tua lai pen ko khak ding. Hi. Nang a khak dan ding nong hilh ding kul ve. Hi, no khak ding hi, a khak ding dan pawlkhat bang ka hilh om. Tua dan a khak un tua sung teng zang ut ka hih man un ah ka ngah zo dia ci din tua a file pen mah i office ah on move dun kei kiang ka table zong hong tung di. Na lem dia nang hun na nei a ci cia hi ka lem di ka cih ciangah director in lem di cin GS in hi hun pen amah zong man ahih ciangin ah lem in ci a cih cia a lai pen yes a cih nau zong no hong pia kik tektek diu. Tua dan. Tua lai kikhia ngiat cio. Lai kikhia ngiat hi. Ei, visa va lut photphot ding in ah ka ngah leh cih dan hi thei lo maw? Visa khawng bel hong sam khat bang om leh va try di. Hang visa ngah cih hangah lut cih om tuan lo ei cia maw? I ngah khit ciangah tu nong sam thei uh ciang zong cih thei lai. Tua pawlpi worker i hihna pen tua hi zia. Tua in hong len maw? Tua le tu laitak bang na dan uh ah kum bangzah ciangah retirement pai, retirement package khawng a mi a retirement om lo zen maw ko a bang. Ka pumpi taksa kum 65 ciangah retire. Taksa kum 65. Ka taksa kum service a ki-en nawn lo. Retire khit ciang panmun dang len ciam lai hi a, i kia le tangpi na retire. Ko a cia cu retire cia panmun len ci om nawn ngiat lo. Retire hi mai. Retire. A yang a thugen khawng kisap level pai kawikawi. Tua pen zum a zong nget kul lo. Private ei member hihna tawh maw. Hi le pension lam bang hi le sia. Pension a zum lam pan gel pension ci khawng ana om hi a ci. Ko a zong hi ci khat om in worker thum kinei in ci ni. A beisa hun a kilate pen pension kineisak maw. A pension khit ciang a zong khasim a tua zah ngah dih kici. Tua khit ciang a a group dang khat ka lak leuleu pension om lo a yang a pension ciang a a lom a piak dih a zum in a kholsak ngiat pawl om. Tua khit ciang pawlkhat leuleu lah pension kici limlim om lo zong a kikholsak lo. I tua a sep sung a kipia ziau cih bang zong om maw. Tua pawl zong tu laitak a pension i neihsak lote zong i neihsak kik dih a hoih mai tam maw cih khawng thu kikup dih a ka neih laitak uh zong hi. Lungdam ei. Tua le Lamka khuasung ci ni ei, mipi i theih pen in ah pawlpi inn zang a inn tul gentehna inn tul bangte ah sia bang bangzah bang om a, upa bang bangzah om. Ko tua dan khat tangpi a kibang lo le ciang maw. Ko on dawng pah seisai leng ko lam tawh hi America lam a kibat lo na. Hi a bang tua ei pawlpi sung bang sia li om ci leng maw. Ko lam a pen pawlpi a gol phial zongin sia khat. A gol na cihte bangzah membership. Etsan de inn 500, 300, 400 kim khawng member 2000, 2500 cih khawng a omna khawng a zong sia khat bek. A yang ko lam a sia khat bek ka neih uh hang a upate tua pastorte zahzah a ki-ordain ahih ciang a maw. Upate in siate seppih uh hi mai. Etsak na dia nang bang upa hong ki-ordain, siapa bang ordain, kei bang ordain hi ta leng sia khat nei uh leng. Siapa in tua lam area deuhte thungetsakna a inn uh va veh ni ngei a cih leh tua area upate in zui pah. I, ei ciang a amah bek hi tuan lo ei ciang a maw. Semsem zo ci ziau ni. A kisam bangbang upate in taipih ziauziau ei ciang maw. Khasum sang lo. Khasum sang lo. Upate na khasum sang lo. Tua le upate i a kum ne khawm pe thei lai. A kisap le zong maw. Si zong vui thei phial. A kisap dan a si zong vui thei. Lethat thei lai ve. A kisap, a kisap, lethat. Tua mana elder a ci uh. Zong a kici ngeu. Elder a pai maw, i kei le deacon mah a pai. Elder khawng a kici ngeu hi mai maw. Amau, kei thei dan siapan thei zawn cin, EBC pen Presbyterian khut nuai a sawtpi na om uh, ECC a na om uh, mate sia. A limlim in ka practice uh pen Presbyterian a tampi ka lak uh hi zaw pia. Ei a ki-feed ding a kikoih maw. A nung pai kik. Evangelical Baptist i cih hang maw. Amah i nau kha. Amah kipsa foundation pen missionary, Presbyterian i mission dan. I tua influence na kihi ai ciang maw. I tangthu tek bel om ziau mai te. Tuna hiah ko Tulsa bang le lawmte khat ken dong. No bang pawl, no bang dan a pai ci leng ko Gaipawng sawng ci. Gaipawng hi pawl lian bang zong siapa, sia Kaman tua ci ngei maw. Ciam nih ci ta na. Tua kei ka cihte bel meeting na pai uh ciang no koi ci pai ka ci a leh, gawm mang khatvei le la siapa cih ci, khatvei le la, khatvei le la annual business meeting nei, khatvei le la nei lo. A tua dan cih om maw, Tulsa lian bang. Ina hiah inn lam pen ki-establish zaw. Tua khat om ina. Tua hi a leh, dena i gen 2500 bang sia khat bekin le ordain dang upate tawh sem khawm. Tua sungah a office a nei hia, tua local ina? Office treasurer cih nei lo zen. Tua upate sungah maw, chairman kinei in maw, vice chairman kinei lai in, secretary lai atpi kinei in, assistant kinei lai maw, treasurer kinei in, tua teng OB kici in maw. Ni tua OB teng thu a manlang kikup di bang om le amau teng kikup ziau. Ai a, a gol zaw deuh pian om le upa committee teng kikup. Tua teng laka pastor ordain teng khempeuh tawh. He, ordain teng khempeuh tawh, ordain lo upa committee a dia election a ka lak uh zong hon khat om maw. Tua teng tawh meeting in a pastor pen, a siapa pen advisor a kizang. Advisor a ka zat pen uh ka meeting ciah a ut le hong kihel, a kisap kei le zong hong kihel khol lo. Siapa pen kihel khol lo zaw. Tua leh a deih loh mana phiuh thei lo. Tua dan hi. Leuleu ah siapa pa lo hang local in ah amah i business teng meeting tuam bawl thei napi in a hiang ah siapa i zingvai pen central pan a tua i seh dandan. Ko lo kan kikumkum in a delegate pan tua hi cih mawkmawk thei om lo maw. Om thei lo. Tua i a leh tua pawlpite pen na gen dan hi leh amah le amah a ding suak dei ve maw. Hi mai. Cihnopna ei piak, ei sehsuah teng mah pen ei panmun len siate zong tua i contribution teng tawh ding khawm. Tua concept pen koi pan pai? Kua pen a pioneer pi, kua pen a makaipi ci mai ni maw, credit i piak ding makaipi kua i ding? A makaipi pen a maw, ko hi ciah ka kipuahna om in a kaikhawmtu pen local chairman hi gige ding. Tua local khat sungah upa committee om in, khangno committee om in, nu committee om lai in, mission committee om lai in, building committee cih khawng zong nei lai maw. Tua tengteng local pawlpi a kaikhawm pen upa committee. Tua upa committee a chairman hi mai maw. A hiang tua pen in final decision local bawl in, a decision a bawl pen divisional superintendent a pia to lai ding. Tua divisional superintendent in headquarter ah khia to suak lai ding. Khia to suak lai. Tua hi ciang a khat ginat loh hang a pawlpi kitamtam cih bang om bel lo i mai maw. Kaikhawm tam luai ciang a. Financial zong strict taka kilen suak ve maw. Ko hi ci nong ci leng 70% ka submit uh ka cih pen uh hi ci om lai. Local in ka sum muh khempeuh uh seven hi lo, 20% local in kingah maw. 10% pen ka division uh a kiranna dia kipia maw. Another association hi, a din association ci ziau le maw. A dang khemkhem peuh headquarter a lut maw. Tua le sia ei bang Kawlgam lama te a koi dan a le? Ei pen ZBCM bang le ZBCM a 7%. Ciang association ah ko hei le bang le 20%. 20%. Khat nai kei ua le. Hin a yang amau association i thahatna le thanemna tawh amau i khentat zui a tua contribution association pen khan thei khiam thei. A yang a dihkahpi pen bel 7% bel ZBCM a gambup. Gambup a. In a yang a i pen i vek a local. Nge local hi na association a i vaipuak toh pen a en 20% hiam, 30% hiam ciang kipawl maw. No a te bel local hi thei thup maw. Tua le ei a bang ci mai le TBC a om lai a, TBA a om lai a, tua concept mah maw. He, tua mah. 4, 5% khawng bek hi TBA lam ah kihat mahmah i ciam maw. Association a 5% khawng bek kipuak in tua pan convention kipuak kipan lai. Oh, convention pen tua lai na bang zah? Convention pen tua lai 5% pan convention a puak hi zah cih kei bel sung lut lian nawn man lo maw. In tel lian keng in a yang a beisa bel 4% khawng cin tua TBA in local base a puak cih leh outlook ci ni ei. I sum ngah zah sung pan 4% puak kik maw. Ahih kei leh TBA in amau in local base a puak kik cih bel tel lian keng in maw. Tua le ei bel centralize ngeingei lo. Hi photphot Kawlgam sung pen. A yang Falam centralize. Oh. FBC centralize maw. Tuate Khalkha zong tun local tai kei uh le amau zong centralize pian ma area a pai om. Oh, okay, okay. Tuiphum i ang kibang lo. Lungdam ei le. Tua le sia dena ka gen tua concept pen kuang phuatkhiat makai masa teng lakah? Tua ko a pen bang maw. Hi cin ci le Reverend T. Zam Kho Thang. Amah zong USA a sang hong kah maw. Amah tua USA a sang hong kah a man ciang a executive director a kum tampi sem in a pension khit nung zong amah kisemsak lai ta ngial hi maw. Tua amah tua hong pai kik ciang a EBC pen gamdang pan huhna la lo di. Contribution mundang pan la lo di. Ei bek mah a ding di. Ci amah hong puak khiak ngiat hi. Tua ciang ka thei khel ai kei le India government bangin lai file khat a ciamteh un. Zam Kho Thang ci kiciamteh in Delhi ah i pawlpi khat mah ni a kidin ding a, a na dinpih pa cih dan deuh hiam khat a, a record uh khat zong om lai ta zen hi maw. Hi, T. Zam Kho Thang. Tawm bing maw amah. Dam nawn, dam nawn lo. Hong nusia khin. Hong nusia khin ta. Tua in hong tua dan hong patpih in kiding zo takpi uh. Tua in nakpi taka zong hong kipsak mun dang pan kingak ngiat lo hi mai i ciam maw. Tua le EBC pen BWA affiliated. Southern tawh na kizop sawm ngei uh hia, kizom ngei hia? Southern tawh bel nidang a na try kha uh maw. Ahi zia ka bang thu lian hiam a lut zo lo khat a om hi bo. Tu na zong a lut hi lo maw. Hi, tu lel bang a Southern. Tua le sia ei bang Southern te a koi dan a le BWA bel ei theih dan tua kipawl hi khin ci mai ni maw. Hi ei America sunga ei ZBCA sunga te bel a tamzaw pen locally a Southern tawh kizom. Ahi hanga hi ZBCA ci convention level ci ni ai tua pen nidanga Northern ABM i ci mate. ABC kici maw tun. Tua lam ABC, tuate NABF, tuate BWA, tua lam ei tai a lu lama. Ahi hanga Southern a locally beka kizom in a dang tawh kizom vet lo. Tua le tena ei bang le tim ti Tulsa Metro TMBN. BN. TMBN, Tulsa Metro Baptist Network. Baptist Network ah ei kiom in i puak lo za 1000 2000 i puak zel maw 1000 2000. Ahi man taktak hi le 2%. 2%. Hiam maw khat hi. In tuate convention a zong i puak zaw le tua Oklahoma. Oklahoma pen 7 hiam maw tak hi leuleu hiam maw khat hi leuleu. Oh, convention a tam zaw. TMBN a pen tawm zaw. Tawm zaw. Pen puak zo 5% hiam maw a kingawm in 7% hiam bei di. Hi, ei ZBC 7% hi. Locally a pen a tam zaw tua mana ei local a ten Tuiphum pawlpi a teng biakinn khawng zang hiamhiam ngin tek. A tel le la gen leng a lu le suak ve hang lo. Ina tua danin kizom. Amau la ong pressure lo. Pressure lo. Kikhop thei a, ahi nak a le la, Pasian min tawh ong paipai sak, financially a zong a doable nak a le. Amau tung en sum ap lo. Amau sum zeksak lo le li cianga. Tua ei i kizopna pen sum tua ei kizom to i cianga. Ei a lua tai to suak ve hang. Tua a le sia en, hi local te bang ei tawh i kizop khit koi dana kalsuan uh le amau admin pen. Amau admin local ka ciang hi, Skelly Drive Baptist Church te maw. Amau a sia te bang ang kilaih laih ci leng koi dana maw. I lai pen a din zawh loh man uh a tam zaw kilaih. Sia a neih zawh loh man uh a. A yang sia a nei sa te kilaih lo. In a yang church planting pen usapi ngiat maw. A masa pen a koih uh in. Centralization i vet lo. Bang hang hiam cih leh TMBN a pa bang aman fundraising amah sum kem zong hi pa. CEO maw. Ciang CEO dana hi sia teng lah amah ta uan dan hi lel in. Hi association pen golsak lo lo. A yang convention pen bel gol citaka gol. Biakinn nangawn i lam theih nadinga sum kitawi thei, tua dawn nangawn a gol uh. In convention ah nak kipawl zo a local pan. Ci hin sia pen a tat zawh kei, a tang zo lo ci bang dana amau tu association dana metro a koh kei ua le amau local sia amau phuh pian le amau tua ding khawm in a yang amau picing lua uh in sia a om kei le amau sia pen tua la ding, tua qualify ding ci amau a deih deih lian a zong lian lian in tua Lai Siangtho sang man ten siau lian lian tua tawh sem in pawlpi tawh buai vet lo. Tua dan khat in pai kei tel na ciang maw. Tua le, Sia Thang Pu, tua no general meeting ci ding hi a, bangci na hi ua le kum cin khawmpi cianga i delegate meeting pen. I kum tawp khawmpi ci ziau mai ung a maw. Tua pen. Kum sial. Hi kum sial a nei tua bel upa ordain te bek. Oh. Local khempeuh mipi hi lo. Local. Ta leu le. Local a upa ordain teng bek. Delegate teng hi mai. Tua le mipite i meeting ka thusun ci om lo. Mipi in thusun ka kikhawm ci om ngei lo. Ang zan ciang a biakpiakna hunte bel mipi zong ong kikhawm thei maw. Ang a delegate limlim a mipi in thusun thei lo. Cak na dek ka thusun di khat uh local in meeting masa in tua division a sungin, division ong gen khawm in tua division in headquarter a sung to lai. Tua headquarter a ten khawmpi ah hi thu tua ten ong sun pen bang i cih tam cia kikum. Tua a kikumte pen upa ordain a pai khawm teng bek. Ko a pen upa bek zong 1200 khawng pha kai ciang ua khawmpi lian bang. Ordain maw? Ordain, 1200. Tua ei khawmpi a zin zah maw? Zin zah. Zah khawng kai ciang ua mipi pai khawm zawh dih lo maw? Tua le sia. Tua le mipi kaihkhop hun nei veve. Mipi kaihkhop hun ka neih pen uh maw? Hi lo. Khangno khawmpi kum nga hal ah khawng hi zaw. Hi zaw lai. Khangno khawmpi khawng ciang mipi kaikhawm zaw. Tu bang a tu kum December second week ciang a khangno khawmpi a gol mahmah neih sawm maw, tua pen 10000 cih lam khawng, 15000 cih lam khawng a paikhawm ding a tuan maw. Mipi maw? Gambup pan maw? Gambup pan. Tua le sum le pai lam siate i pay scale tawh kisai. Hih a pualam a kumpi nasem, BA tawh kumpi nasem khat a zah mah maw? Mi in a hong zahtak sak uh hia? Ci mai leng. Tua a ei Christian biakinn a pastor te maw? Tua bel hi zo lo ei ve ko zong. Kumpi zah cih beng hi zo lo. Kumpite khasum India khawng nak tam lua in maw? A teng a sim in. Tua ko pastor te khawng bang a pay scale a sang pen in. Pastor khat in four grade kumpi nasem a niam penpen khasum zah sang zo lo hi ta zin hi. Tua pen khasum a i gen maw? Annual hi lo. Annual income. Khasum a. Tua le no siate love gift cih dan na hat uh hia? Na hat uh hia ci dih a, na zang uh hia? Ko practice khol lo kei ve ua siate love gift khong va pia cih dan. Mizo ngam le Lamka lam ah practice tua lam om lo, om lo hi mai. Kikhop dih a le kikhawm dih mai. Tua le siate innkuante khawng sum a muh theih leh lem zaw dih cih dan hi mai ve. Innkuante khawng bangin a na mu thei bang om leh. I sasem a yang a sia pastor te bang cu a zite un nasep kinei, nasep khat a neih loh dih kici ngeu lai a rule ah. Aw. Hi ngiat. A yang a tua a family benefit a pia la hi tuan lo. Hi tuan lo. Tua dan a kikhauh mahmah le. Tua le maw. Kik bilbel ah general knowledge ding hi na. Amau a khuasa zo hia le? Siate bang maw, hi dan khat om in ko ka siate peuhmah a diakdiak a pastor te bang quarter a free a kipia. Omna, i omna free. Quarter a free a kipia in, electric fee a, inn bill om lo. Inn bill om lo. Electric bill om lo. Tua khit ciang a tui bill om lo. Cih dan ei ciang a maw, hi thei veve. Pasian hehpihna tua. Tua le zum lam a te le amau bel GS te khawng. GS te khawng bel quarter khawng om in maw. Quarter om in amau bang i a facilities om khempeuh a enjoy uh hi mai suak in. E cang le kei bang zong kua, ni a worker veve maw. A yang a quarter kidaih lo ai ciang a maw. I ka inn sap dih, i ka inn sap zah man hong piaksak lo in. E cang le kei bang tu laitak a 4000 cih bang inn sap. Tua i ciang a 6000 man ka luah le ken 2000 ka kipiak dih. Cih dan a 4000 amau hong huh. Zum in hong huh. Hi, hong ciangtan uh. Hoih veve ve. Cash guak bek hi lo suak ve maw. Cash guak bek hi lo, cash salary bek hi lo mate. Tua zong om. Tua le sia i tawpna lam pian in a social media tawh kisai thu mipi cing khat, nu le pa khat, pawlpi khua panmun nei khat hi le cih khawng, tuate no na kihilh ngiat uh hia? Ko bel i a kisap bang a seminar khawng bang ka kipiak hun bang uh om maw. Tuate pen i kidop mahmah kul hi cih khawng, i a siam zaw deuh, a na tei zaw deuh te khangnote bang tua a diakdiak a kisinsakna seminar cih khawng ka kipiak hun uh zong om mah e. Kipiak huai lua. Pawlkhatte phone tawi pongmawk in, smartphone tawi in, ut teng gelh mang gai, tua kigelh teng zong comment ziauziau mi om ahih ciang maw. Tua pen ei thu um mi khat a dingin ite a kilawm lo cih khawng, i bawl lo dih, hih lo dih cih khawng ka kisinsak hun uh zong om mah e. Tua le sia, inn sung lam gen nuam leuleu hang ei le, na tate nang koi cih pattah na hiam aw? Social media, internet lamah restriction ci dih a, zuih loh phamawh maw, ei inn sung hi dan hi a ngei cih. Tua le nang na tate na hopih zel hia, nisialin na ho hiam? Na zing va bang na ci uh hiam, tua nong zin sung bang zong mate. Close takin na ci mai ni. Tua hong dong nuam ngiat ing ei. Tua kei zong ka practice khat hi. Zin mun lua ka hih cianga, kei om lo a, ka pa om lo a zong i piang veve hi a cih khak duh lau ka hih cianga. Nisima phone hi mai. Ka lawmnu kiang banga zong gen ing a, kong phone cianga, kholo, kholo buai lai ing ei na cih loh dih uh. Ei, papa non phone ei. Kei hon phone khit ciah, na u nem phone di, i na u muan phone di, i a neu pen phone di ci dan amau zong phone di sa na kituan mai uh maw. A sawt kei zongin bawi, cidam hia, na sangkah a nuam hia, nong ngai ta hia, ken zong hong it hong ngai lua kei maw cih teng bek, ni khat a khat vei ta bek phone. A hang bel a connection pen den ci ka mansuah kha di lau ka hih cianga kizin mun lua maw. Attachment a om di deih maw. Tua pen camp bawl a bangzah ta na busy zaw? Call hi ngiat. A call hun ca call hi mai maw. Hih nong zin sunga zong call den. Call hi mai. Tua hi cianga Sia Pau Lian bangin a call loh hun thei kei phial veng aw, hong ci na. Ai a man zong ngaihsun kei, aw, hih zah a khualzin den aih cian a connection na bawl kul ei mah ve hong ci kik leuleu maw. Call den mai ka lawmnu tawh bang lai cak kik call. In tua khit ciah internet tawh kisai bang zang ken cih pen piang thei nawn lo. I tate khawng mahmah in zong a sang kahna uh, college kahna uh ah a subject uh ah tua a tel zawh lote tua khawng ah hong en uh maw. Kei bang khat veivei ka tapapa bangin sang kah kei leng zong phamawh kei a teaching pen tua net panin en ziau leng telsiam zaw ing a cih hun khawng om ei. Tua ciangah tua pan a sangah a tel zawh lote khawng uh a teaching online ah pan en un a tel hun zong uh om uh maw. Tua ciangah tua khoih ken cih theih loin ai hang i ko bang ka lup di ciangah zan nai 10 ciangah i wifi off di. Ka tate a zong a phone thunsak lo ziau. Wifi bek a kidepend sak. Tua ciangah kei ka zin zongin a nu bang kei sangah khauh zaw in nai 10 aih na le off. Tua ciangah lup khit nunga taten phone internet bang en lai uh hiam cih limlim a om lo ding. A nun zong a en lo ngai, ken zong ka en lo ngai, taten zong en lo ngai, wifi off phot. Tua pen amau zong Pasian hehpihna tawh hong zui lel un ai hang ko bang lum baih ut pian ka hih ciang ua khat etsak nadinga gentehna amau bang a lai bang tua internet ah ai ut lai pian uh leh kholo 30 minutes hong honsak uh la tua ciang ken ka off di cin amau zong na off tangtang uh ka tate un zong. Zong sang habit. Hi habit a. A tawpna te zui sak maw. Hi Pasian hehpihna tawh kizui hi mai maw pata. Tua le nang tua dan a a zin khia kawikawi tun US bang zong nih veina ci ni maw, sau veina tam lo hang ci leng na tate zong gol sim pian ta, college kah khawng zom ta. Na tate i education tawh kisai hi US khawng ah na ngimsak hia, na push hia, nang i na tate a ding na lungsim nong share thei dia? Kei bangin siangsiang in gen leng tua zah a push khol lo. Amau i sep utna pe kei bang ka lungsim khat ah a full time mah in Pasian nasep khawng ut le uh cih khawng bel thu ngenngen ka lawmnu tawh maw. A yang nasep duh hi ci a push tuan lo. Push ngam lo. I push tuan lo in thu bel ngen in ken bel na graduate ciang Lai Siangtho sang kah le cin hong deih cih khawng bel ngen maw. Amau zong i zong hong ci tuan lo. I aw, yes zong ci pah lo maw. I thungetna tungtawn panin Pasian in lunggulhna hong piaksak thei le cin Pasian kia bel thu ngen. Tua cia USA lamah lawmte pawlkhat bangin a kah theihna dungah i sun leng ei ve hong ci un. Ka tate kiangah na kah ut uh hia cih le amau bang hei no tawh kikhen dih ut lai zong kei a ngei tua tantan i vekpi a pai bang i leng ut in no tawh kikhen ut kei hong ci ngiat uh maw. Tua zah amau zong i zong hong sik lo i cianga ko a siangsa in gen le India lamte ko ciangcianga lungkim lua. Mun dang nak zin loh lua kai ciang uh maw. Ni tua zong Kawlgam dan a teitei mateng hi tua dan a om ngiat lo khat leng mang lo maw. Hi tua dan khat a om ngiat maw. Uk dan in zong hi tua hong ki-ukna tua i hanga pawlkhatte bang Lamka a pel lo ngiat khawng a. A ciam maw. I Lamka cianga BA MA zong zop man thei ei mai mah cianga maw. Hi tua dan pen ko hat lo ci ni. Tua le a zenzen in Pasian lampi hong sak le nang e le nang bang hi tengah seminary te ah sang kah le te bel ei theihna tan hi le a detail bel thei sam khang in maw. Ei theihna tan hi le na innkuan uh hong om thei di mawk nai lo maw. Tua bang thungetna ahi zong, dream ahi zong a om hia? Nung lamah nong share khat na sang, hih tengah zong admission ngah ngei cih zong om ahi te maw, tua na give up khin hiam? Tua zong nong gen thei cia. Sang bel kikah lai la family khawng ki-om thei le bel khat veivei lunggulh mah ing. Ahi hang khensatna ka bawl khelh ding ka lauh khat maw. Tu lai lianah Pasian in hong zat laitakin a vai khempeuh schedule a dim a om laitakah tua sang kah a dihdih leng ka man ciangin tua zah in hong kizang kei leh Pasian zat i ut hanga sang kikah hi a cih ka ngaihsutna om. Tua ahih mana kum bangzah hiam, kum 4 kum 5 bang deihdeih in i gamah kizang lai in tua khit ciangin khat vei cia ki-update bel a kul loh phamawh deih cia tua ciang khong ki-en le bang a ci tam cih bel ka ngaihsutna om mah hi. Tu liana bel a sin di kah di cih pen ka lungsim a om lo zaw hi. Nakpi taka thasan a kizat mi kizat lai, lunggulh pian lai maw. Sang kah dingin veka om mang dingin ministry thak khong kipan di cih bel vision lo dan maw. Vision lo phot kei ve tu le tua liana maw. Tua thu nih tawh khup ni na. Tun internet pan en thei ngeingai cia no thugen khawng en zong na na en. Aia khangno i tate a mate koici hilh lian ding a influence ei nu le pa le ei i pawlpi pana i siate i teaching lo mate a pualamah tua khat social media zat dan, social media zat dan mahmah zong. Tua khit ciangin ah mentor tawh kisai nang bang na mentor kua? Ahi kia le na tate bang mate amau i zuih theih mahmah nang no nu le pan zong na approve uh ci mai ni maw? Tua khawng om hiam ko hia kum 10 kim ta nei tenga ding maw? En tua internet la en den hi ta maw? Tua khawng zong mikang lamte zong tuate bang zong tate sakhuai ei cih khawng amah le zong nang na laisimna pan amah le zong share le te. Tua i khangnote bangin tu ciangah kipai gawp mangin i khangnote bangin Pasian thugen khawng internet khawng ban na ngai lo zen uh maw? A iang tua Pasian thugen a ngaih diu le selective deuh nei le ut ing a maw kei bangin. Thugen khempeuh zong na ngai khol kei mai uh hen lan. A diak a Baptist thu up umte bangin Baptist preacher cih bang na search deuh mai uh hen lang. Tuate bangah evangelical deuh bangin evangelical te preacher tampi tak om ahi ve. Ei thu upna a pial lo limlim zaw deuhte thugente mah a na ngai hamtang uh hen la maw? Pheng ngaih kei leuh a ut. Ka cihnopna thugen i cih khat mi influential khat hi ta. A siam veve khat in thugen ta i ciah tomno sungah hong zo zia uh e maw? Tua i ciangah umkhial cih kha pai baih mahmah in cin tua i mana ei upna tek i pialsan lohna dia tua a preacher te selective deuh le uh maw? Ai, tua amau a select thei kei le zong ei a nu a pate khawng bangin ah a thugen na ngai zel le cin ngai mah. Kuate a hiam cih ciang khawng tua a thugen a ngaihpa background banga cih khawng na etsak pian deuh in ah. Tua danin a thugen ngaih deuh bang uh guide leng. A kha nuntakna uh a neu cik khat pheng pai lo zaw deuh dia um i mai ing a maw kei bangin. Tua khit ciah ei nu le pate khawng bangin i life i nuntakna limlim ah Jesu i neih pen a muh dih un i nuntakpih leng tampi tak hong kikhel om dia um mai ing a maw? Ka pa biakinn paipai, ka nu biakinn paipai napi in tua dan a nungta hong cih mawk uh le bel amau zong a upna uh nakpi tak a kiam deih ciah ka pa a thunget zah in nungta ei. Ka nu a thunget zah mah in nungta ei. I hilhhilh thei kei phial zongin i nuntakna limlim in a tamzaw in lakkhia leng i tate nuntakna a kikhel a om tam cih khawng ka ngaihsutna om maw? Ka cihnopna ei Zomite bang biakinn paipai napi in i pai khit ciangah i nek i dawn lah hi, i kizep lan lah hi, i gamtat in a nuntakpih ngiat lo ciangah i tate paipai napi a gol ciang hong um zo nawn lo cih khat tam lua i ciangah maw? I nuntakna i tate dia mentor i hihna i ngaihsun lek. Ai, tua khit ciah ei pen tate dia mentor hi himhim di a iang kum hong gol ciang uh bel ei sangah etteh nei zaw ei ve limlim ah. I tate tua i ciangah ei sangah etteh nei zaw i theih ciang bang un ah ei bangin question dongin tulai in ah sportsman te lakah ai kei leh i gam a thugente lakah kua bang na thupi sim cih khawng dong dingin tulaitakin tua pa thugen ei mite lakah ngai ing i cih leh tuate kiang khawm a sia ka tate nang hong etteh un cin khatvei bang na na hopih thei leh phone tawh na hopih inla a nuntak zia dih khawng na na guide thei leh lunggulh huai e ci leng. Tua a thu lamah amah uai lel ciangah maw, tua in limtak a na gen pen, aw, tua thugen pan kei hong phone, tua dan ka nuntak ding hong gen cih pen nakpi taka kikhel a thei mai inga maw. I tua dan khawng bang zong i thei thei uh ai ka sak tampi om. Nang mentor limlim e le sia. Mentor ci deuh di ai kia le na etsang nang i na zuih thupi na sak maw. Kei bangin maw, i ka zuih tampi om napi na, tua ka sangkahna lui a i ka chaplain uh maw. Reverend Doctor Babu Varghese a kici. Tua pa bang ka mentor a ka zat hi in, zong etteh a ka neih hi mai maw. Zong kingai niam ngiat. Bek tham lo a lai la sim. Pasian it ngiat a thei ka hih ciang tua bang ka etteh mahmah hi mai maw. Bang mi na gen zong in a kisam ahih kei leh, mi na dot kei leh pa hong ngiat lo cih khong. A kidot leh lah, nang hi nong hih dia cih leh lah, fit ci-in a hoih pen dia sem pah ziau. Cih khong tua pa bang ka etteh mahmahte lakah khat maw. Tua hi. Sia nang na behlap nop a mi. Tuan nawn kei, lungdam ei, ngah maw. Nakpi in lungdam ei leh, hih tengah Sunday School te i textbook maw, Baptist Children Department, EBC ci-in ah, junior le primary te a min ah, hih sungah hih textbook a at lakah hiah siapa, Sia Thang Pu zong khat a pa hi cih maw, nungkum a kiprint hi in ah, hoih peuhmah ei. Ko hiah library a di donation ka ngah uh hi ei maw. Nakpi lungdam ei. Neu khat kong gen aw. Hih i tua i gelh toto lai in a at mi nga mi guk khawng. A eng a at te min tuangsak, ka cih nopna, tua mun pen tua pa at hi ci tuangsak lo di. A hang bel i ni khat ni ciangah hih sangah hoihzaw a develop ut a om le zong phalna kul lo. Amaute in a hoihzaw deuh hong at theihna deuh ko min tuangsak ngiat lo. A yang hi a en lecin a pulakna a bel hih laibu hong atsak tua teng hi ci-in kei min zong pa kha maw. Tua teng bek hi mai. Tua le sia, i hih junior bangte kum bangzah pan kum bangzah ding? A kum khenna lian kei naupang lam ka om lohna nak sawt ven tua bang kum. Nang tate tawh hong etkak. I, ka tate tua junior bang hi ta ve tua ka ta a neu pen. Oh, hiah a te. First page maw. Hih primary kum khatna ci maw. Tua bang pen naupang kum 8 pan kum 10. Naupang kum 8 pan. Primary hi la le kei bang ka tanu maw. Hih sunga ka et khat bang maw, internet zat hoih in a hiang in a zat nading man taka maw. Multiple choice eh. Ut bang bang zat ding hi cih tawh. Tua a dik taka zat ding hi cih tawh om ei. Hoih, hoih. Kei bang gupkhiatna thu gengen ka hih ciang naupangten gupkhiatna i, teacher ten na sinsak na ding gupkhiatna thu ken gelh hi pah. Internet tawh kisai tua internet a siam zaw deuh khat in at pah. Cih dan a. Ok, ok. Ko pa. Ko zong a manphat lam thei lo. Siapa a hi a muh cia nunga conference lai. Hih laibu kei at hi ci-in a man grade lian e. Oh. Ina lungdam mah ngei. Tam lo liang ina en khin lo zel i cia. Nakpi lungdam ei maw, hong ngaihsakte hi ta leh, hiah inntek pan ina siapa hi ta leh, hih tengah Sia Thang Pu hi ta leh, Topan thupha hong pia in la, lem masak a leh, mailamte kimu toto ni ci maw. Nakpi lungdam ei leh, Topa thupha. Ok, kici pai ni leh, Topa thupha lungdam ei leh sia.